Ori omuriisa nainga omuhingi? Otwire nooyetaaga ebintu eby'okukoresa aha faamu yaawe kandi eby'omutindo kukwanguhiza omu nkora y'emirimo yaawe? Nkiriza nkwanjurire aba Fadis Group Company Limited. Aba nibashangwa omuri Bwizibwera aha ruguuto rw'Ibanda, Mbarara. Nibo bonka abakwiniire eby'okukoresa aha faamu yaawe eby'omurembe kuruga omu nsi z'aheeru nka Holland. Bakwiniire ebyoma eby'okushara ebinyaatsi. Eby'engaro, genereeta n'amashanyarazi. Baine embibo y'ebinyaatsi ebirungi kuruga South Africa. Baine ebindi nka za coolers z'omurembe, strip grazing equipments, bottle filling machines, nitu breeding heifers hamwe n'enoni z'okuguza. Nitukora internship ahabw'abo abaashomire agriculture. Waagura ebyoma bya 4Ds nibabikubyarira, babikanika kandi biine na spare parts zaabyo. Ijuka ngu aba 4Ds nibakwatanisa na Kantaz BV, Miura, SNV, Sunlight Dairy, Efficacy Agri, Starfix hamwe na Bahrain Bra. Kumanya eby'okukiraho, tushangye Bwizi Bwera Mbarara ninga teera esimu 0772 46 46 14 ninga 0759 80 10 93.